Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi amarna bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, ulama anal a'izza, wonten ngarsanipun sagunging para alim, bapak-bapak kiai sedayanipun, ibu nyai, para sesepuh bini sepuh kasepuhan ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu saha doaipun. Saudara saya Bapak Haji Tato Suwarto Pamuji, Bupati Cilacap, yang sama-sama kita cintai, kita banggakan, kita hormati, yang mengidolakan saya. Salam untuk ibu, bapak. Saya hafal nama beliau karena beliau sering ngundang saya. Cuma 2 tahun berlalu sekalipun nggak ada undangan, termasuk dari Cilacap. Pak Camat, para pejabat yang lain, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, Sahibit Da'wah wal Walimah, Bapak Kiai Haji Zainal Arifin, sarjana sosial, bersama keluarga yang berbahagia, para tamu undangan, Bapak, Ibu, adik-adik santri yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Di bulan Syawal yang mulia ini, izinkan saya menghaturkan untayan doa. Taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin. Kullu 'amin wa antum bi khairin. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menerima semua amal ibadah kita, dan semoga kita tergolong orang-orang yang benar-benar Idul Fitri, kembali fitrah. Amin Allahumma amin. Bukan sekedar berlebaran, tapi benar-benar beridul fitri. Seperti yang disampaikan Pak Bupati tadi, kalau lebaran itu hanya tradisi, siapapun boleh ikutan. Bodo niku budaya, sapa wae melu kena. Tapi tidak semua orang berhak beridul fitri. Kalau lebaran hanya tradisi, siapapun boleh ikutan,
walaupun Ramadan sama sekali nggak puasa, boleh ikut lebaran. Sampai sekarang lebaran juga boleh, lebaran 3 bulan, 6 bulan, 7 bulan juga boleh, walaupun Ramadan nggak puasa sama sekali. Itu gambarannya kayak ada bapak-bapak pakai sabuk tapi orang katoan. Tidak semuanya berhak mendapatkan Idul Fitri. Yang berhak mendapatkan Idul Fitri hanya orang-orang yang lulus dalam menjalani tarbiyah dan riyadhah Ramadan, sehingga dia benar-benar menjadi Syawal, berkembang dan meningkat kualitas ibadahnya, berkembang dan meningkat kualitas dirinya. Saya sering gambarkan sebelum Ramadan adalah bulan-bulan ular, memasuki Ramadan adalah bulan kepompong, sehingga Syawal dan seterusnya menjadi kupu-kupu. Sayang, banyak di antara masyarakat Cilacap yang setelah berkepompong sebulan Ramadan, keluarnya nggak jadi kupu-kupu tapi malah jadi codot. Nah, codotnya ketawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Syawal itu artinya berkembang dan meningkat, termasuk dalam hal pendidikan anak, seperti yang disampaikan oleh 2 pembicara sebelum saya. Karenanya dalam haflah syukur li khatmil Quran wal khitan malam hari ini, kita dimohon dengan tulus dan ikhlas untuk mendoakan Nak Mas Muhammad Nasrun Al-Kasyafi dan Nak Mas Muhammad Hazim Arafil Millah, agar dua-duanya benar-benar menjadi ahlul Quran. Salut apa yang disampaikan Pak Bupati tadi. Budaya yang sangat mulia dari para tetua kita, kalau mau mengkhitankan anak wajib khataman Al-Quran dulu, karena memang Al-Quran itu pedoman utama kehidupan kita. Hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Fungsi utamanya ada 3. 1, hudal linnas, petunjuk bagi manusia. Wa bayyinatin minal huda, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi. Wal furqan, pembeda yang benar dari yang salah, yang baik dari yang buruk. Jadi Al-Quran itu adalah petunjuk, penjelas, dan pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, landasan konstitusional, sekaligus landasan operasional. Bagi kehidupan kita, Al-Quran itu SOP, standar operasional prosedural. Ibarat kita naik kendaraan, Quran fungsinya sebagai GPS, dipasang di dashboard mobil, bukan untuk gaya-gayanan, tapi sebagai petunjuk jalan, bukan karena gengsi, tapi sebagai fungsi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking mulianya Al-Quran, apapun dan siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia dan dimuliakan dunia akhirat. Coba kita pikir, Al-Quran diturunkan oleh Allah yang maha mulia melalui lantaran malaikat Jibril, malaikat yang paling mulia, diwahyukan kepada Rasulullah Muhammad SAW, makhluk yang paling mulia, diturunkannya
di bulan Ramadan, bulan yang paling mulia, pada malam Lailatul Qadar, malam yang paling mulia, maka apapun dan siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham orang ini? Apa wae sing urusan karo Quran, sing hubungan karo Quran mesti mulia. Niku mau Quran diturunkan oleh Allah yang paling mulia. Semua yang bersentuhan dengan Quran menjadi mulia. Melalui lantaran malaikat Jibril, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling mulia karena membawa wahyu Al-Quran. Diberikan kepada Rasulullah, Rasulullah menjadi makhluk yang paling mulia karena menerima Al-Quran. Turunnya pada bulan Ramadan, sehingga Ramadan menjadi bulan paling mulia karena Ramadan dipilih menjadi bulan diturunkannya Al-Quran. Pada satu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar, Lailatul Qadar menjadi malam yang paling mulia karena malam itu diturunkan Al-Quran. Maka siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti akan mulia dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking hebatnya Quran, jangankan dibaca, mendelok saja, menjenggilen dan mementelengi itu sudah dapat pahala. Dilihat aja dapat pahala Quran. Makanya mudah-mudahan semua yang hadir diberi pertolongan Allah untuk jadi orang-orang yang rajin baca Al-Quran. Kalau bisa ODOJ, one day one juz, satu hari satu juz. Kalau keberatan one day setengah juz, masih keberatan one day seperempat juz, keberatan one day one lembar, keberatan Matio. Nah, orang Islam model apa? Quran itu undang-undang dan petunjuk hidupnya kok nggak pernah dibaca. Man arada yatakallamu ma'allah falyaqra'il Qur'an. Siapa yang ingin berbincang-bincang sama Allah, siapa yang ingin bercakap-cakap sama Allah, sapa wonge pengen omong-omongan karo Gusti Allah, maka hendaklah dia membaca Al-Quran. Bapak Ibu adik-adik santri dan para jamaah, membaca Al-Quran itu berarti omong-omongan sama Allah. Uang nang iso omong-omongan karo Gusti Allah ini hebat. Sampai yang iso omong-omongan karo Pak Bupati ngono wae wis gaya kok. Aku mau ngomong-omongan karo Pak Bupati suwe gaya disangoni barang. Padahal itu baru omong-omongan sama bupati. Lah bupati itu jabatan apa? Enggak aneh yo ngono kuwi. Apalagi bisa omong-omongan sama gubernur, tambah gaya. Apalagi bisa omong-omongan sama presiden, tambah gaya. Ini nggak cuma presiden, langsung omong-omongan sama Allah. Nah, perlu diketahui Bapak Ibu para jamaah, orang yang sering omong-omongan itu berarti orang dekat, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Pak Bupati, pasti dia orang dekat Pak Bupati, pasti orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Pak Presiden, pasti dia orang dekat Pak Presiden, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama Allah, pasti dia orang dekat Allah, orang dalam. Makanya orang yang ahli baca Quran itu besok di akhirat nggak usah repot-repot nyari alamat surga. Baru bangkit dari alam barzah udah dijemput sama panitia surga, dituntun, dibimbing, diajak menuju ke surga. Enak ono sing jemput. Kadek kula sampean juga begitu pengalaman daerah sana. Langsung dijemput, dibimbing. Halo. Halo, sayang, banyak di antara kita yang belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan saja.
baru bisa membunyikan tapi belum bisa membaca. Nembe saged ngunekke ning dereng saged maos. Apa bedanya membunyikan dengan membaca? Jamaah sekalian, kalau membunyikan itu membunyikan, tapi kalau membaca itu ya membaca. Beda. Membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan, namanya membunyikan. Nah, kalau membaca memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Nah, selama ini penjenengan kalau ke Al-Quran itu sudah betul-betul bisa paham apa belum? Paham apa dereng? Paham apa mboten? Berarti niku dereng maca, nembe ngunekke. Allah. Nah, kalau pengen keluarganya barokah, jangan sampai rumah itu nggak dipakai baca Al-Quran. Kantong mau gaya-gayanan tok, ngecruwi to nang kancane. Alhamdulillah omah kuwi ana Quran 6. Sing telu gedhe, sing telu cilik-cilik. Rupane ana sing abang, ana sing ijo, ana sing kuning. Diwaca Mas, lah kuwi ora. Nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah-rumahmu, keluargamu dengan sholat-sholat sunnah dan dengan bacaan Al-Quran. Ngono. Ora kaya bocah nom-nom nggo gaya-gayaan tok. Rabi Mas kawine Al-Quran. Tapi ra iso maca. Pengulune sampai grogi. Gayahe ngadep pengulu nganggo jas melinti, kalungan tasbih, kopiahe linteng. Pengulune grogi. Wah, iki santri pempengan biar arep tak nikahke iki. Ditekoni, Mas ini nanti maharnya apa Mas? Mas kawinnya apa Mas? Al-Quran Al-Quran Pak pengulu. Pengulunya kaget, iki santri pempengan temen, grogi pengulunya. Akhirnya ditakoni kan Pak pengulu. Dulu mondoknya di mana Mas? Lah niku Pak pengulu, mboten nate ngaji kula Pak pengulu. Ora tau ngaji kok Mas kawine Quran. Mboten napa-napa, mosok mboten angsal Pak pengulu. Ya oleh timbangane Mas kawin remi. Yang pengen omah lan keluargane barokah, sering go sholat sunnah, sering go maca Al-Quran. Mungkin ada yang nanya, apa hubungannya baca Quran kok bisa menjadikan keluarga dan rumah tangga barokah? Gini Bapak Ibu jamaah sekalian, rumah tangga keluarga itu terdiri dari dua pilar utama, namanya suami dan istri, betul? Allah ya karim, betul? Nah, suami niku wong, istri niku yo wong. Berarti keluarga itu terbentuk dari wong. Lah wong iku asline kuburan. Kula sering matur ten pundi-pundi, wong niku asline kuburan. Jadi sing teko sakmene akeh iki kuburan kabeh. Jadi banser sing gagah-gagah iki asline kuburan. Pak Bupati ku asline ya kuburan. Sing ceramah iki asline ya heeh. Sampeyan ora percaya yen wong ku asline kuburan. Pangapunten wong Cilacap, sampean nate dahar daging sapi napa mboten? Nate, berarti kuwi wis tahu ana sapi mati dikubur napa teng sampean. Sampean nate dahar daging wedhus napa mboten? Lho ya, berarti ana wedhus mati dikubur napa teng sampean. Sampean nate dahar daging ayam mboten? Berarti ono ayam mati dikubur ning weteng sampean. Ya Allah, Cilacap ayu-ayu tibae kuburan wedhus. Nggih. Berarti wong lanang niku asline kuburan, wong wedok niku asline ya
kurang banter. Wong lanang niku asline kuburan, wong wedok niku asline ya wong lanang karo wong wedok kok nikah rabi berarti kuburan rabi kuburan. Lungguh jejer berarti kuburan lungguh jejer. Lanang wedok sak bojone mangan bareng berarti kuburan mangan bareng. Banter to kok pijet-pijitan berarti kuburan mijeti. Nah terus turu kelon niku berarti kuburan ngeloni kuburan. Diterus kayak wae kelon menunggu akhirnya iso metu kuburan cilik. Mbok kok ngono. Nah, kuburan cilik niki saya gede, saya gede, saya gede, saya gede, terus baleni kelon meneh, terus metu kuburan cilik meneh. Kuburan cilik muda gede, muda gede, muda gede, dibaleni oleh kelon, yo iso metu kuburan cilik meneh. Ya Allah, akhirnya sak omah iso ono kuburan pitu. Kuburan songo. Lah kuburan niku sifate wingit, angker. Angkere kuburan, halo. Ya Allah. Kuburan niku sifate ra angker, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane aja kaget, kadang ana wong lanang petuk bojone iso kaget innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo petuk kuburan. Jadi bapak yang bojone sampeyan kok nuju nesu kuwi pas metu mak lampire Pak. Kuburan kok. Ibu nggih ngoten, bapak kok nesu-nesu, wajahe mabang mripate melorok niku pas muncul gerandonge. Nah, angkere kuburan niku ilang nek diwacake Quran. Cobi mados ten daerah sekitar mriki kuburan sing angker, terus nggeni khataman Quran. Ping 3 ngono wae. Kok angkere ra ilang? Nah, keluarga yang terdiri dari kuburan lanang, kuburan wedok, kuburan cilik-cilik niku angkere bakal ilang yen sering diwaoske Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berikutnya lek wis dadi ahlul Quran, insyaallah uripe ditata apik karo Gusti Allah. Mergo dituntun karo nurul Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek bahasa yang sering penjenengan pireng nggih dados waladin sholihin. Yad'ulah itu harapannya. Makanya saya di berbagai kesempatan kalau mendoakan anak itu ya mudah-mudahan kalau laki sholih, kalau perempuan sholihah. Demikian pula nanda berdua ini sama-sama kita doakan mudah-mudahan menjadi generasi yang pelopor bukan pengekor, yang perintis bukan pewaris, yang pengais bukan pengemis, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang luar biasa bukan yang biasa di luar, yang beradab bukan yang biadab, yang ahli Al-Quran bukan yang ahli pacaran. Kalau dalam bahasa Al-Qurannya disebut ulul albab, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Ya Allah, mau nyauti Allah kok kaya wong sambat kok kayak utang. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar, yang takwa, yang cerdas, dan yang terampil. Atine tertib,
uteke lantip, tangane yo urip, ngerti, pinter, tur yo prigel, sensitif, kreatif dan produktif. Ahli zikir, pinter mikir, gelem nyopir, gelem malir, gelem dangir, lek duwe musuh wani melintir. Bisa menghadapi masalah moralitas, kreativitas dan sekaligus kriminalitas. Sehingga anak kalau sudah ulul albab bisa kerja dengan keras, kerja dengan cerdas, sekaligus kerja dengan ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini perpaduan komplit, ngapunten, bukan hanya kerja keras tapi juga kerja cerdas sekaligus kerja ikhlas. Bapak Ibu jemaah sekalian, kalau hanya kerja keras itu kerja pakai otot saja, tapi kalau ditambah kerja cerdas, kerja pakai otak, lebih-lebih disempurnakan dengan kerja ikhlas, kerja pakai hati. Halo, bisa dilanjut? Kalau cuma kerja keras hasilnya pas, tapi kalau kerja cerdas hasilnya lebih luas, apalagi kerja ikhlas hasilnya tak terbatas. Saya sering kasih contoh gini, kerja keras hasilnya pas, kerja keras kerja pakai otot hasilnya ya pas segitu. Maaf, kayak sapi, kayak kerbau, kayak kuda itu kerjanya pakai otot, kerja keras hasilnya ya pas, sehari ya segitu, paling 100.000 200.000. Manusia kalau cuma mengandalkan kerja otot, kerja keras hasilnya ya pas, maaf ya cuman 100.000 200.000 itu. Tapi kalau mau kerja pakai otak, kerja cerdas hasilnya lebih luas. Oh contoh, iya dikai contoh. Oke, kerja keras, rumah nih nyari batu di gunung, batu gede-gede pakai gergaji, gerodok, keringet jerodosan, pedang tangan, yang diambil batu gede-gede, batu besar-besar, kerja keras, paling hasilnya ya pas 100.000. Tapi kalau kerja cerdas pakai otak, ambil batu kecil dapatnya 300 juta, yang diambil batu ginjal. Dokter pakai kerja cerdas, ayo bantau. Apalagi disempurnakan dengan kerja ikhlas, kerja pakai hati, janji Allah dikasih hasil yang tak terbatas. Contoh kiai, loh iya, tahu ngerti sampean ono kiai kerja keras nyuruh kodok golek bekicot jadi kuli bangunan, ngusung-ngusung barang no pelabuhan naono, woi, tapi delok hasilnya tak terbatas. Omahe apik-apik, mobilnya apik-apik, bojone ayu-ayu, mangane enak-enak. Makanya jangan pernah bilang kalau mau kerja keras dapat duit banyak, rezeki banyak, tapi kalau nggak mau kerja keras nggak bisa dapat rezeki banyak. Salah. Ya tadi contohnya, yang kerja keras ambil batu koyo ngono, dapatnya duit cuma 200.000. Yang kerjanya nggak keras, pegang mic ngomong 1 jam, apalagi kalau ada orang ngomong nggak kerja nggak makan, salah besar itu. Lah bocah cilik-cilik kerja apa? Yo mangan kabeh. Ngono lho. Wes. Orang nyumbang cerewet. Ya Allah. Makanya karena gini Bapak ya, anak penting banget. Orang nggak punya anak itu susah. Gini apa nggih?
terutama di masa tua. Ngenger sopo, siapa yang ngerawat. Jadi nggak punya anak itu susah. Punya anak tapi nakal lebih susah lagi. Melebihi susahnya nggak punya anak. Malah dong ngingeti banser sing gantian kok. Ya jarke wong bansere kesel kok. Dilanjut buat ini. Nek dilanjut dengerin. Nggak punya anak itu susah. Terutama di masa sepuh. Siapa yang ngerawat, yang melayani. Tapi punya anak kok nakal, lebih susah lagi. Melebihi susahnya nggak punya anak. Karena maaf merawat anak nakal itu lebih mudah merawat wedhus nakal. Ngeramut anak nakal ini luwih gampang ngeramut wedhus nakal. Sampeyan duwe wedhus nakal, wegah ngeramut, wenehke wong, oke sing gelem ngeramut, andung bati to, bagi hasil engko leh diramut 2 tahun kok badine 5 yuta, ya 2,5 juta edang. Didol payu dadi duit, disembelih, dimasak apa wae enak dagingnya kambing. Tapi ini anak nakal wenehke wong, sapa gelem ngeramut? Wong nyawangi mripat kudu nyiset kok. Ayo didol ora payu, dituturi bantah, dihajar mewek nangis, dikon minggat ora mangkat, dibuat balik mulih, dijarke urip isin-isini wong tuwa, dipateni dosa, arep dipendem bocah ijeh mloro, dilebokne meneh dalane wis ora sedeng. Niku anak nakal. Padahal Bapak Ibu, barang donya yang bisa dinikmati setiap saat, kapanpun dan dimanapun, itu cuma anak solih solihah. Barang donya sing kena dinikmati setiap saat, setiap waktu, kapanpun dimanapun, hanya anak solih solihah. Selain anak solih solihah nggak bisa dinikmati setiap saat. Kenikmatan dunia niki kata gini apa nggih? Allah. Dilanjut? Semangat dong. Nikmat dunia niki kata gini apa nggih? Itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, di tempat-tempat tertentu saja. Gak bisa dinikmati setiap waktu, kecuali anak solih solihah. Maaf, sampean punya rumah bagus, megah, mewah, indah, bisa dinikmati rumah bagus, megah, mewah, indah ketika sampean tinggal di rumah. Omah api iso dinikmati lek sampean manggon ning jero omah. Sampean keluar nggak bisa menikmati rumah bagus. Kaya ngene iki sing omahe apik-apik ora iso nikmati omah apike. Pendopo Kabupaten Cilacap bisa dinikmati Pak Bupati ketika Pak Bupati lagi tinggal di pendopo itu. Kaya ngene iki yo ora iso nikmati. Mobil mewah bisa dinikmati kalau pas lagi dinaikin. Nggih mboten? Lah nek pas ora ditumpaki yo ora kena dinikmati. Ngapunten. Panganan sing enak-enak, lezat-lezat bisa dinikmati nek sampean sehat. Ayo coba ono panganan enak-enak tapi ilat sampean melentung sak semongko. Percuma panganan enak, nggak ada gunanya, nggak bisa dinikmati, betul? Nih, bojomu semua ayu, saya mau kebelen aku montok molek mentok iso dinikmati yen sampean waras. Ayo coba sampean nyangan-nyangan
yang meringis tok wae. Bero bojomu. Itu yang saya maksud, hanya bisa dinikmati pada saat-saat tertentu, pada waktu-waktu tertentu saja. Ngapunten, duitmu sing akeh iso dinikmati lek sampean jeneng donya, tur sampeyan sehat. Sampeyan pindah ning alam kubur. Duit akeh saged dinikmati mboten? Sing banter, omah apik saged dinikmati mboten? Tanah sing luas saged dinikmati mboten? Mobil mewah saged dinikmati mboten? Babar pisan niku nembe alam kubur, belum lagi kelak di akhirat. Maka selain anak solih solihah hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja, di saat-saat tertentu saja, di tempat-tempat tertentu saja. Tapi kalau anak solihah kapanpun dan dimanapun bisa dinikmati, dalam kondisi bagaimanapun bisa dinikmati. Maaf, sampeyan diganjar sugih, punya anak solih solihah bisa dinikmati. Biayai berapapun ora rugi, ora eman. Mergo anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Ya Allah, duwe anak solih solih hafal Quran, Masya Allah, nikmat nyawangan. Ngajine pinter, sekolahnya prestasi, akhlaknya api, wong tua bangga. Coba kumpulan wali murid dan sekolahan. Ya Rab, kepada siswa teladan, pelajar teladan, wali siswa dari Muhammad Nasrun Al-Kasyafi untuk kepentas menerima penghargaan. Masya Allah, Yai Zainal munggah panggung melakukannya sampai miring-miring. Saking bahagia nih, saking nikmati punya anak soleh. Gini bang Gin? Masya Allah, bangga. Tapi coba pas kumpulan wali santri, kumpulan wali murid, mohon kepada orang tua dari anak yang disebutkan namanya ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Melakui kalau mengheningkan cipta terus di lo yang rawani danga. Woi sampean ditakdir melarat fakir, duwe anak soleh solehah bisa dinikmati. Mergo anak iso ngareng-ngareng wong tua, iso ngelipur wong tua. Ketok wong tuane susah, mikir ke blonjo, mikir ke butuhan, ngono kok anak iso menghibur. Bapak, panjenengan kok ketinggal sungkawa ing penggalih. Wonten menapa nggih? Mbok bilih ingkang putra kepareng pirsa wonten punapa nggih Bapak? Napa ingkang ndadosaken Bapak sedih? Enak yang mikir butuhan, bapak yang mikirne anak. Napa to Bapak ingkang dipun penggalih? Kanca-kancamu do duwe sepeda motor nak. Bapak yo kepengin iso nukokke sepeda motor sampean tapi durung ana duwite. Bapak ampun sanget-sanget lah mikirke kula. Ampun panjenengan dongake kula Bapak kersane kula mangke saged tumbas piyambak. Ya Allah tercep-tercep ning ati. Ayem, seneng, bahagia, nikmat. Tapi ini anaknya orang soleh. Ketok bapaknya sedih. Ngapa Pak lengar-lengar kaya wong edan? Apa lengar-lengar kaya wong gemblung? Jarene bapaknya ya mikirno dlontong, mikirno dapuramu. Sing dipikir apa? Kanca-kancamu duwe sepeda motor kabeh, bapak ya pengen nukokke. Ora ngira iso potonganmu, Pak. Limbrak-limbruk ora. Di usaha apa-apa kok pengen nukokke sepeda motor aku, ora ngira iso. Ya Allah, sampeyan sehat, anak solih-solihah bisa dinikmati. Kayak ngene iki sampeyan sehat-sehat, ningali anak-anak sing pinter-pinter ngaji, budal ngaji, ningali anak maca kitab, ningali anak deres Quran. Ya Allah, nikmat rasane. Hei.
Sampeyan sakit, anak solih solihah bisa dinikmati. Kulo nate ngertos saestu, saya pernah melihat ada bapak-bapak orang sepuh opnam yang rumah sakit, ya mesti opnam yang di rumah sakit masuk di stasiun. Sakitnya lumayan serius, bukan cuma diinfus, di oksigen udah lumayan serius sakitnya, tapi dia senyum, kelihatan betul kalau dia bahagia. Kenapa? Ya karena ditungguin sama anak-anaknya, padahal gerai lumayan parah nih, iso mengsem guyu bahagia mergo ningali putra-putrane ketok rukun-rukun guyu dondongake, ana sing mijeti, ana sing dongake. Sakit parah itu bisa menikmati anak solih-solih. Nang alus garapane, lek mijeti ya krasa wong ikhlas. Bapak, obatnya sampun diunjuk napa dereng Bapak? Durung nak, Bapak cek wegah. Nggih, ngendikane Pak Dokter mboten pareng telat ngunjuke obat. Lho nggih, dipun unjuk. Kula pundhutaken ngunjukanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih Bapak ngatos-atos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar Pak nggih, wong gendhis regine nggih awis. Niki wau gendhisipun kirang. Ranten meh telas. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Masyaallah, ikhlas. Ikhlas. Lah nek anak ora saleh, ora salehah. Wong tuane wis sakit ngono kuwi malah. Mulane mangan sing hati-hati. Lek ngene iki gering barang diemploki kabeh. Nek gering nyusahno wong akeh. Obate wis diombe apa urung? Urung nak. Nek diombe iki dhuwit iki anggitmu ora dhuwit kok piye? Ora dhuwit ngombe tak lotek ngono. Kowe tambah cepet mate. Ya Allah. Bapak. Nanti kalau penjenengan sudah sepuh, terus maaf sakit menjelang ajal, sakit sing dados sababiyah sedo, tidak ada yang paling diharap kecuali anak. Nggak ada yang paling bisa menenteramkan hati, membahagiakan jiwa kecuali ditungguin anak-anaknya, didoain anak-anaknya, dibacakan Quran anak-anaknya. Anaknya solih-solih apa maneh anaknya hafal Quran. Ya Allah, bapak wis sakit ngoten niku ambekane pun berat. Anak-anak ono sing mijeti karo ndonga, ono sing maca Quran ikhlas-ikhlas, bahagia, tentrem rasa. Ya Allah, nanti begitu udah agak berat ditalkin oleh anaknya, la ilaha illallah, terus dibimbing sampai terakhir Allah demi Allah. Bapak, yang paling diharapkan oleh orang tua, yang paling membahagiakan orang tua adalah ketika nanti sakit didoakan anak-anaknya, ketika nazak dibimbing kalimat tauhid la ilaha illallah oleh lesan anak-anaknya sendiri, ketika sudah meninggal yang memandikan jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri, yang mengkafani jasadnya adalah tangan anak-anaknya sendiri, yang menjadi imam sholat jenazahnya adalah anaknya sendiri, yang memanggul ke makbarah membawa jenazahnya adalah pundak anak-anaknya, yang memasukkan ke liang lahat bersama lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Itu paling membahagiakan orang tua. Itu bisa kalau anak solih-solihah iso ngaji. Lain anakmu iso ngaji, bisa jadi imam sholat jenazahmu, bisa memandikan jasadmu nanti, bisa mengkafani jenazahmu nanti, apalagi mendoakan. Makanya Rasulullah menyabdakan awaladin sholihin yad'ulah, anak solih yang mendoakan. Maaf, di ngajekno Pak Mudin beda dengan di ngajekno anak. Hadisnya orang awmudinin sholihin yad'ulah, bukan aw kiaiyin sholihin yad'ulah, bukan aw ustadzin sholihin yad'ulah,
tapi awaladin sholihin gitu. Kroso ki sing anake nakal-nakal. Piye sok ki nasibku. Piye maksudnya? Ini bukan pengajian umum. Kalau pengajian umum ya kayak di alun-alun, beberapa kali itu 1,5 jam. Oke, ini kan pengajian orang pakai umum. Yo kayak untuk suwe-suwe. Nah ijo yo. Nah terus sekarang gini, Insya Allah, satu hal yang paling penting kalau pengen punya anak solih solihah, kita bercermin dari misi terutusnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah liutammima makarimal akhlak. Solih itu akhlak. Kemudian triknya, kaget ya wes, metodenya adalah uswatun hasanah, bimbingan dan keteladanan. Nah sekarang banyak orang tua yang terlalu banyak tuntutan ke anak tapi nggak ngasih tuntunan. Jujur penjenengan kalau ke anak lebih banyak mana? Kasih tuntunan sama kasih tuntutan? Oh budek kabeh. Jenengan kalau ke anak niku kathah pundi leh maringi tuntunan karo leh maringi tuntutan? Ya harus jujur, orang tua sekarang itu banyak tuntutan ke anak tapi kurang tuntunan. Anak tuh nggak usah kasih banyak tuntutan, dituntun, nggak usah pakai dituntut. Woi, nah kan orang tua sekarang kan gini, kamu harus pinter nak, kamu harus rajin sekolahmu, harus prestasi, kamu ngajinya harus pinter, kamu nanti harus kerja gini, kamu nanti harus bisa membantu orang tua, kamu harus bisa berbakti pada orang tua. Dituntut tapi nggak dituntun. Woi, ya Allah, gak dirungokke. Dalam bahasa kita ta'limul muta'allim, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Itu ya, memberi contoh itu jauh lebih fasih, lebih ampuh dibanding ngomongi. Anak itu dikasih contoh sekali sama diomongi 1000 kali, itu lebih mandi, lebih ampuh dikasih contoh sekali daripada diomongin 1000 kali. Ya Allah, orang tua sekarang kan terlalu banyak tuntutan tapi nggak mau kasih tuntunan. Anak dituntut tapi nggak dituntut. Banyak tuntutan tapi nggak banyak tuntunan. Habis maghrib ibunya marah-marah, anak dituntut suruh ngaji Quran. Habis maghrib baca Quran. Udah berapa kali dibilangin habis maghrib baca Quran. Ayo baca Quran. Habis maghrib baca Quran. Nggak mau baca Quran, awas kamu. Ibu TikTokan. Wonten badan. Wonten iki wonge teko. Kok wonge nganggo kerudung warna kuning. Coba nggak usah dituntun aja. Ibu nggak usah ngomong. Habis maghrib ibu baca Quran. Anak yang lagi main HP malu sendiri bu. Ya Allah, ibuku baca Quran, masa aku chattingan, masa aku IG-an, malu ngaji. Jare ibu aku ora iso maca Quran, ora iso yo ben. Pokoke buka Quran diunekke apa sak isone. Penampilan nang ngarepe anak ora masalah. Apale wal asri ya wal asri terus inti kok. Ning aja banter-banter engko konangan anake. Karo buka Quran langsung sober. Balik seren. Wal asri sober. Nanti balik seren. Langsung
sober. Balik seret, anak akan bangga. Oh ternyata ibuku pinter baca Quran. Sediluk malek. Padahal ya sober kok. Nanti pancen ibune niku ora iso maca Quran. Leh nyekli Quran niku kualik sing dhuwur kok ngisor sing ngisor kok dhuwur. Bismillah asuri sober. Bismillah asuri sober. Anak tambah bangga, ibuku hebat. Maca Quran karo malik barang iso. Padahal kualik orang ngerti. Oi. Bapak juga coba Bapak kalau udah dengar azan maghrib, hayya 'alas shalah, udah pakai sarung, pakai baju takwa, pakai peci, kalungan sajadah. Anak, ayo anak maghrib jamaah anak masjid nak, udah mesti berangkat anak karena ada tuntunan dari bapaknya. Enggak. Azan maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak ini pasti tulisan. Ke rumah azan orang kupingmu. Tak sogrok linggis mo. Yang masjid. Tak berangkat yang masjid antum ini. Nganggo kopiah bapak. Bapaknya titip kopiah toh. Ke bapak budal yang warung. Anak berangkat pak, wedi diantemi bapaknya. Tapi kalau melaku yang masjid ini nesu-nesu anakmu. Ini nang warung aku dikon berangkat yang masjid bapak taek. Jadi nanti ono bapak ditai-tai anak yo salahe bapak dhewe kuwi. Makanya jangan kaget, maaf. Dulu ada anak nakal. Yo meneng. Dulu ada anak nakal diomongin kayak gini, awas kamu. Tak bilangin bapakmu, tak bilangin ibumu, takut. Ayo, tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu, tak kandake makmu. Wedi biyen. Ujuk kandake waras nakale. Saiki omongan ngono iku gak mandi blas. Gak ngefek. Ana bocah nakal diomongnya, tak kandake bapakmu, tak kandake makmu, ndang kandake ra wedi wae. Mulane saiki wis gak payu omongan tak kandake bapakmu, tak kandake ibumu. Woi. Saya sering kok bikin contoh dulu. Ada anak nakal nyuri jambunya tetangga. Udah naik pohon dia, metingkring yang dhuwur. Konangan sing duwe. Ayo, nyuri jambuku, nyolong jambuku. Gak mudun tak kandake bapakmu. Mencolot amblok, jeluk kosel. Usuk kandake bapak nangis. Mergo bapake ora tau nyolong. Saiki ana bocah nyolong jambu. Konangan sing duwe wis meting nang dhuwur diwedheke. Ayo gak mudun tak kandhake bapakmu. Ndang kandhake kae wong nang dhuwur kae. Nggawa kresek gedhe kae wong kae. Wong Jawa Timur kok. Woi. Anak suruh ngaji. Mabate fikih, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Bapake sing diwaca Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, Nihayatul TikTok. Mantel suwi, nesu. Jadi itu yang saya maksud. Kenapa sekarang terjadi kenakalan remaja? Kenakalan remaja yang timbul dewasa ini itu karena dampak dari kenakalan kaum gerang. Guys, woi, makanya lewat omongan sembuh bocah saiki ora kaya bocah biyen. Bocah saiki ora kena dituturi wong tua. Salah omongan itu. Yang bener omongannya gini, wis mbok wong tua saiki ora kaya wong tua biyen. Wong tua saiki ora iso didik anak. Sing bener ngono. Woi. Wong anak ki ayang-ayange wong tua. Wong tua kuwi barang, anak kuwi ayang-ayang. Ayo aku tekok. Woi. Ayang-ayang sing ngetutke barang, apa barang sing ngetutke ayang-ayang? Ya Allah, ayu-ayu kok on ya. Wong tua kuwi barang, anak kuwi ayang-ayang.
Ayo sing bener ki barang ngetutke ayang-ayang apa ayang-ayang sing ngetutke barang? Ayang-ayang sing ngetutke barang. Yen barange dawa ayang-ayange dawa. Barange ndek ayang-ayange ndek. Barange mlaku ayang-ayange mlaku. Barange meneng ayang-ayange meneng. Ora ana barange meneng kok ayang-ayang mlaku dhewe. Ayang-ayang gemblong kuwi. Woi. Saya takon saiki. Nek ana ayang-ayang kok bengkong supaya dadi kenceng, iku sing diongkek dikencengke ayang-ayangin apa barange? Ayang-ayangin apa barange? Saiki nek ana anak kok bengkong akhlake, bengkong sekolahe, bengkong pendidikane, bengkong kelakuane, bengkong ibadahe, wis sing kudu dikencengke diongkek ditutuki anake apa wong tuane? Para gemblung-gemblung sedaya ora diundang nang Cilacap meneh ya ben golek nggon liyane. Wis tak niati wisane. Wani sembarang kalire aku. Dinesoni wong Cilacap ya bene. Kemudian orang tua sekarang itu hanya bisa menyebut contoh tanpa memberi contoh. Harusnya kan memberi contoh, bukan cuma menyebut contoh. Nah, orang tua sekarang kalau ke anak itu cuma bisa menyebut contoh, tapi nggak bisa memberi contoh. Disebut nongkel ya contohnya Pak Bupati sudah di rong periode, itu biar gini lo kayak lo contohnya. Wes sok kudu iso kaya kae lho lek kaya angkor jahit kae penak kae ngomong sak jam ngono wae hasilé wis ketok kae. Ngene. Lho kok ning kaya kae. Mestine kaya iki lho bapakmu. Bangga dong. Jadilah orang tua yang menjadi idola dari anak-anakmu sendiri. Jadi orang tua yang membanggakan anak-anakmu sendiri. Anakmu itu bangga punya ayah dirimu, punya bapak dirimu. Anakmu bangga punya ibu dirimu. Aku bangga sama ibuku. Perempuan solehah di dunia ini adalah ibuku. Perempuan hebat di dunia ini adalah ibuku. Ono. Ora ono wong cerewet kaya ibuku. Wong sak desa tau diumpah-umpah kabeh. Iki wonge teko nganggo kudung rupane ijo. Jangan sampai anak nyesel punya orang tua dirimu. Ngapunten. Kadang-kadang anak itu malu punya orang tua jenengan. Isin arep ngakoni jenengan bapak iku isin. Soalnya jenengan ora ono apike babar pisan. Ora ono sing kena dibanggane. Jangan salahkan anakmu kalau anakmu malu punya ayah dirimu. Kapok ya. Sampai kadang ditekok ya bapakmu sapa? Mbuh, ra roh. Arep ngakoni bapak nisin mergo bapake orang genah. Lah bapake tukang coba le bapakmu coba le niku bapak kula sing biasa le khotbah Jumat Wage Jumat. Khotbah Jumat Wage niku bapak kula. Nggih kepala madrasah diniyah. Masya Allah bangga nih. Bapakmu sing ndi to le? Lah kae sing biasa ndokro nang ora warunge rondo kae ya bapak sing ora mulih warunge rondo kae. Remuk yo bene. Ya Allah. Maka maaf banget. Jangan terlalu ngebet pengen punya anak baik sebelum bisa jadi orang tua yang baik. Wong anak kuwi tetesane wong tua. Ya wis ngono ae. Lho iki metodene yo akeh banget. Oke banget, tinggal waktuku kan harus dibagi. Setidaknya di samping jenengan kasih contoh yang baik, metodenya uswatun hasanah, bimbingan dan
keteladanan. Tuh, terus tuh loh. Kanjeng Nabi lek pesen akrimu auladakum. Akrimu auladakum. Muliakanlah anak-anakmu, muliakanlah anak-anakmu. Artinya anakmu antar untuk menjadi orang-orang mulia. Jadikan anak-anakmu itu orang-orang mulia. Caranya gimana? Nah, itu derek petunjuknya Al-Quran. Wa idza qila suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kapan diiseni perkara loro niki mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Mulya donya akhirat. Siji utul ilma alladzina amanu walladzina utul ilma. Iman karo ilmu. Wis anake sapa wae kapan diiseni iman karo ilmu mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Lek wis diangkat derajate enggak bisa direndahkan oleh siapapun. Wis wong iki getike padha, kulite padha, daginge padha, balunge padha, ambekane padha, keleke padha, entute padha. Tapi nilainya bisa berbeda mergo isine ora padha. Ngapunten nggih, anak termasuk semua ya, manusia. Wong rungokne, halo. Wong iki koyo kardus. Kardus niku bahannya padha, ya ngono kuwi bahane kardus. Tapi regane iso beda, nilainya bisa berbeda. Kenapa? Isinya yang enggak sama. Ono kardus cilik kecil kardus itu, tapi derajatnya mulia, disimpan rapi di dalam lemari karena isinya permata, isinya emas. Padahal kardusnya cilik, mulia nasibnya simpen nang jero lemari. Ono kardus gede api, tapi nasibnya elek dibuang ning kali, mergo isine badang tikus. Woi. Paham mboten? Wonge rak kulite padha, daginge padha, balunge padha, mangane padha, sembarange padha, tapi nasibnya bisa berbeda, derajatnya bisa berbeda. Kenapa? Isinya yang enggak sama. Paham? Omongane iso padha. Sampeyan iso tiru omonganku persis. Omongan saya sampeyan tirukan persis iso. Padha omongane, tapi payune sing ora padha. Jeroanmu karo jeroanku gak padha, Mbak. Isimu karo isiku yang gak sama gitu loh. Ora beda plembungan, wong iki koyo plembungan. Plembungan iki bahane padha, ya wis ngono kuwi bahane plembungan, tapi nasibnya iso berbeda. Ngapunten, ana plembungan disebul nganggo karbit. MDG to apa kuwi? Ngertos karbit mboten? Plembungan disebul nganggo karbit, nyut melenduk gede, mumbul. Mergo isine apa? Isine napa? Lah iki ana plembungan disebul nganggo ababe wong kuwi. Nyut. Ya melentu ya gede, ning ya mung glimbang ra iso mumbul. Mergo isine abab. Mula anakmu lek pengen mumbul dhuwur derajate, anakmu isenono ya isenono ilmu, isenono iman. Insyaallah kula sambung lain wekdal insyaallah. Kurang ngundang dhewe enake ngari ngrungokne ora ragat. Ngundang larang. Pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Ngeyel. Ngopo wae nek kualitasé ndak apik yo ndak larang. Kaine kualitasé apik yo larang. Alat elektronik kualitasé ndak apik yo ndak larang. Masuk kiai orang ngono. Pangapunten gojekan nggih. Estu nyuwun pangapunten sanget utamine dhateng para kiai, dhateng para sesepuh. Boten langkung napa ingkang apa? Oh nyoba mik. Boten langkung napa ingkang kula aturaken mugi-mugi sinarengan hidayahipun Gusti Allah.
kesalahan, kekhilafan, kekirangan pasti banyak terjadi di sana sini karena kelemahan, kebodohan dan keterbatasan pengetahuan saya. Ila muga-muga napa ingkang kula aturaken kala wau disarengi hidayah Allah dados ilmu ingkang maslahah manfaah lan barokah. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin salihah min syukur. Liridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa karamati awliyaillah barakatuh alaihi. Nakhusu khasah Muhammad Nasrun Al-Kasyafi wa Muhammad Hazim Arafil Millah wa ala man nawayna wa ala man nawu bi salafun salih wa najabakumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin salatan nanalu bisirriha hifdzul qur'ani wal 'amal bih warzuqna minhu 'ilman munira warzuqna minhu 'ilman munira warzuqna minhu 'ilman munira wa sallam tasliman katsira. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Allahumma ij'alna minal 'aidin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i al-mardudin. Ij'alna waj'al awladana wa talamidana wa ahlana wa dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wa ahli tuqa wa ahli al-Qur'an al-'azim wa ahli salatil jama'a wa ahli syuhada wa ahli dhikri wal islam wal iman wal ihsan wal zuhdi was sabri والورع والإخلاص والاستقامة والخير والصلاة في دارين ولا تجعلنا وإياكم من أهل الكفر والشرك والظلم والفساد والشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما هو أهله. فرد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya